Alkohol może pomagać zasnąć, ale jednocześnie niszczyć twój sen. I właśnie dlatego wiele osób budzi się po alkoholu zmęczonych, rozbitych, z mgłą mózgową, mimo że przespały całą noc. Problem polega na tym, że alkohol oszukuje mózg. Na początku uspokaja układ nerwowy, ale później organizm próbuje to wyrównać. I wtedy zaczyna się chaos. Za chwilę pokażę Ci, dlaczego po alkoholu śpisz gorzej, co dzieje się z mózgiem w nocy i dlaczego nawet niewielka ilość alkoholu może pogarszać regenerację bardziej niż większość osób myśli. Na początku wszystko wygląda dobrze. Po alkoholu wiele osób szybciej zasypia. Pojawia się rozluźnienie, senność, wyciszenie. I to nie jest przypadek. Alkohol wpływa na układ nerwowy w sposób hamujący. Między innymi nasila działanie GABA, czyli jednego z głównych hamulców mózgu. To właśnie dlatego po alkoholu możesz czuć spokój, senność, mniejsze napięcie. Mózg działa wolniej. Układ nerwowy zwalnia i zasypianie staje się łatwiejsze. Problem polega na tym, że mózg bardzo nie lubi sztucznego hamowania i po kilku godzinach zaczyna to kompensować. To trochę jak zbyt mocne naciśnięcie hamulca w samochodzie. Na początku zwalniasz, ale później organizm próbuje odzyskać równowagę. I właśnie wtedy wiele osób zaczyna budzić się w nocy, często między 2 a 4 rano. Nagle pojawia się płytszy sen, wybudzenia, niepokój, suchość w ustach, uczucie dziwnego pobudzenia. I wiele osób nie łączy tego z alkoholem, bo przecież dobrze zasnęły. Ale zasypianie i jakość snu to dwie zupełnie różne rzeczy. To jest najważniejsza rzecz w całym tym filmie. Alkohol może pomagać zasnąć, ale jednocześnie pogarszać jakość snu. A teraz robi się jeszcze ciekawiej, bo sen nie jest jednolitym stanem. To cykle. To podczas REM mózg porządkuje ogromną część informacji i emocji. Problem polega na tym, że alkohol bardzo łatwo zaburza tę architekturę snu. Szczególnie drugą połowę nocy, czyli moment, kiedy REM naturalnie zaczyna dominować. Efekt? Możesz spać długo, ale budzić się, jakby mózg w ogóle się nie zregenerował. I właśnie dlatego po alkoholu wiele osób ma następnego dnia mgłę mózgową, gorszą koncentrację, większą drażliwość, problemy z pamięcią i uczucie mentalnego zamulenia. Nawet jeśli nie mają klasycznego kaca. I to jest bardzo ważne. Bo wiele osób myśli, że jeśli nie boli ich głowa, to alkohol im nie szkodzi. Tymczasem mózg może działać gorzej jeszcze długo po tym, jak alkohol zniknie z krwi. I tutaj wracamy do GABA. Na początku alkohol wzmacnia hamowanie, ale później organizm próbuje odzyskać równowagę. Dlatego po kilku godzinach aktywność układu nerwowego może wzrosnąć bardziej niż normalnie. To trochę jak efekt odbicia. Mózg próbuje odkręcić sztuczne uspokojenie. I właśnie dlatego sen staje się bardziej niestabilny, bardziej płytki, mniej regenerujący. A teraz coś, o czym mówi się dużo rzadziej. Glicyna to aminokwas, który bierze udział m.in. w regulacji snu i temperatury ciała. I to bardzo ważne, bo żeby dobrze spać, organizm musi delikatnie obniżyć temperaturę. Między innymi dlatego przed snem często lepiej działa chłodniejsze otoczenie niż gorące. Problem polega na tym, że alkohol zaburza wiele mechanizmów związanych z termoregulacją. I właśnie dlatego część osób po alkoholu budzi się przegrzana, poci się, ma bardziej niespokojny sen albo często zmienia pozycję w nocy. Organizm próbuje utrzymać równowagę, ale robi to coraz gorzej. I teraz najważniejsze, nie chodzi wyłącznie o duże picie. Wiele osób zakłada, że problem dotyczy tylko mocnego upicia się. Tymczasem nawet mniejsze ilości alkoholu mogą wpływać na jakość snu, szczególnie regularnie. I właśnie dlatego część osób przez lata myśli, że starzeje się, ma za dużo stresu, ma słabą koncentrację, brak energii albo po prostu gorzej funkcjonuje. Podczas gdy problem częściowo zaczyna się nocą, bo regeneracja mózgu jest gorsza. I co ciekawe, wiele osób zauważa poprawę energii i koncentracji dopiero wtedy, gdy ograniczają alkohol wieczorem przez dłuższy czas. Nie dlatego, że dzieje się magia. Po prostu mózg zaczyna znowu lepiej spać. I tutaj ważna rzecz. To nie jest film o moralizowaniu. Nie chodzi o alkohol jest zły albo nigdy nie pij. Problem nie polega na moralności. Problem polega na biologii. Mózg reaguje na alkohol w bardzo konkretny sposób.
I sen jest jedną z pierwszych rzeczy, które zaczynają się pogarszać, nawet jeśli początkowo tego nie zauważasz. Podsumowując, alkohol może pomagać zasnąć, ale jednocześnie pogarszać jakość snu. Może zaburzać regenerację, REM, stabilność snu i działanie mózgu następnego dnia. I właśnie dlatego szybciej zasypiam nie oznacza lepiej śpię. Jeśli lubisz takie materiały, gdzie zamiast straszenia pokazuję, co naprawdę dzieje się w organizmie, zostaw subskrypcję. Na tym kanale analizuję sen i mózg, suplementy i leki, rośliny i codzienne nawyki, które wpływają na zdrowie bardziej niż większość osób myśli. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Tabletki Wiedzy.